So uzihlelela endlini kuthi ngilindele bandifowunela besithi bafuna uthatha istatement. Ndathi ke mna ke okay, bathi we can come. Ndathi ke mna ke nindixelele ke uba niza nini na, because mna ndihlala eNcobo, ndihlala eQoboqobo, ndihlala eMonti, ndihlala eRhawutini. Then bandifowunela on Thursday ndilapha eRhawutini bathi bayeza. Ndathi izani Monday because ndifuna uorganize igqwetha. I can't give a statement without my lawyer. So quickly, just for context, how the NIU? National Intervention Unit. National Intervention Unit, what do they do? It's a form of police. It's a special unit yamapolisa where they said in court they are deployed in Eastern Cape for taxi violence, to stabilize the taxi violence and extortions. That's what la particularly ubana what is NIU. I wanted to establish law into kubana ungena phi wena. I mean into siyaziyo iNIU ididisha ne-criminals nabantu babhombisha i-ATM, like hardcore criminals. Why would you be attended to by NIU, National Intervention Unit? Kude kufuneka intervention in this thing of illegal occupiers in your own land. What is this? Hey, bona nje ke. Are you that hardcore? Are you that, I don't want to say, are you that much of a criminal? I just want to make sense. But now why NIU? Is it because you were at state capture? Andiyazi ke eyoba ndiyi-hardcore criminal okanye ndiyintoni. It's not for me to judge ukuthi am I a hardcore criminal okanye ndiyintoni. Uyaqonda? But ke ohlobo ababeze ngalo apha besurroundishe yonke le ndawo ndihlala kuyo ngemipu befake ibharaklafu. Hayi nyani umuntu ubesenotsho ukuthi ndi-hardcore criminal. But ke mna ngalamini xa babesithi kukho le case against me, then mna mos ndinazo nezi court orders. Uyaqonda uba ndine-court orders eziyi-2 that are in my favor. Yes. Kukho le ka-2020, kukho le ye-payment ye-70,000. Yes. Ukuthi there's no harassment. If you are harassed emhlabeni womntu, why ungasuka uphume? So ndine-court orders that are in my favor eziyi-2. Now ke ngoku yonke le nto ndibenzele le court file. Babathe bazazothatha istatement. Ndada ndaye ePostnet ndayoprinta, ndicinga uba inoba bazawufika bebayi-2. Nam ndine-file yam negqwetha lam line-file. So ndinenze iiphekhe ezi-4. Hayi yafika i-NIU. Who's Kwinana? Now Kwinana. You are under arrest. Hayi man. Hayi bokutheni uyihleka intombi kangaka? You are under arrest. Uyaqala intoba sibeke ii-files. We're gonna take them through the files. It sounds like a movie. Yi-movie. Ndimfuna kakubi uNetflix akhe azorekhodisa le movie. So bangena tyhulu ukuthi I mean abantu befowunile bathi bayeza. Ndabanika ilocation. Bathi kum bazothatha istatement. Next thing you are under arrest. Hayibo. I'm under arrest. Bangaphi? How can you define the appearance yabo? You ukuba uyayazi into yabantwana besikolo abangena ngangela xesha when we were young, kodwa ngofika abantu ababezo advertise omatamela tipsti. Bafike baphose ezazipeliti zibhale Tamela tipsti baziphose bantwaneni. Sonke sithi xhukudu siyotsibela ezalanto. Angena ngolo hlobo. Hayibo. Bebanintsi benxiba ibharaklafu befake imipu emingaka uba mikhulu.
kuzobanjwa ukwinani. Igqwetha lakho lilapha. lilapha. You had prepared a table, I remember. Kangangoba naye i-psychiatrist ithe igqwetha lakho cannot be normal being your protector, and she could not do anything. My husband was there, he could not do anything. Ha. Aba bantu aba inoma babephaa kooma-15 or 16, Ha. iimoto zininzi la sasigcwele sistrato zimoto. Imagine the humiliation in the most upmarket suburbs in Joburg, private estate. Kuthiwa qhi abantu imoto ezininzi zizobamba this old woman. So where is Queenan and what happens next? And then ngaloo ndasiwa ke ndalala apha eSandton Police Station. Ngoba nje ke bengakhange bandifundele nee-rights zam, ndiqonda into yokuba I can't even identify them because banxiba ibharaklafu. Ndinexhala uba yeyi ndiyakidnetshwa ngoku. I got relieved xa bengena eSandton Police Station. Ndalala eSandton Police Station ndinxibe ezo mpahla zintle ndandibalindele ngazo abantu abazothatha istatement. Because zii-guests ubona ezabantu abazi-guests. Ndandinxibe ngohlobo ndinxibe ngalo, icopisile. Ndandinxibe ngohlobo ndinxibe ngalo. Ndalala eStocksini phaa. The following day ndasiwa eRandburg Magistrates Court. Bathi ndizawuappearisha on Wednesday, siyatravelisha Tuesday, ndizawuappearisha on Wednesday e-East London. Okay. Bathi eRandburg Magistrates Court we must go there ndiyothatha i-transit document. Oh, it makes sense because kaloku yonke le nto yaseMonti. YaseMonti. So funeka uyoyi-attendela eMonti. Yes. Okay. Anyway, kanti eRandburg bayondiappearishisa ecourt without my lawyer. Ilawyer yam nayo yazi into yokokuba I will appear in East London on Wednesday, where my legal representative was engaged in East London. Is the court yaseRandburg aware? Okanye is there a docket that is there phambi komantyi? Kaloku idokethi lalikhona phambi komantyi. There were four charges. Yes. Kwela docket. Actually, I've got i-case number yaseRandburg ne-case number yase-East London, because eRandburg kwakuthiwa i-charges zakhona yayingu-pointing at firearm, theft, extortion and malicious damage to property. Andifuna ulahleka tu. I don't want to lose you. Are you implying that as those illegal occupiers zaseMonti ziye eRandburg zayovula i-case or something like that? Kutheni izawuba phambi komantyi ngoku eRandburg kodwa ibivulwe eMonti? Kwenzeka ntoni? Hayi, ufanele uba confused Gutu, because le yaseRandburg, it was no longer illegal occupiers and me. Leya yase-East London, i-criminal, that was closed in my favor. Naleni saqhubekayo u-civil. It's the illegal occupiers versus me. Le ye-NIU is the state versus me. So illegal occupiers azisekho apha kule, si-state versus me. Okay. Kule ye-NIU, kule indibambisileyo, ku-state versus me. And then that's why ndisithi I don't know uba ngubani ofake i-case owenze i-affidavit. I don't know ukuthi ngubani endimpointe at firearm. I don't know what Mami, is it. can we just be frank? Because this is just it sounds like a film, it's a story, into esencwadini. It's a fiction. Is it possible that there is someone who is so powerful that does not like you, ovele avuka decide uba khaniyombamba? Someone very powerful just made this up
they are out to get you in a way? I don't know if I would say the person is out to get me. I don't know. I would not say that because MEC of police doesn't know me. That is MEC, you mean? MEC. MEC, that is for the province. Yes. Eastern Cape. Yes, that's where NIU in Eastern Cape reports. Okay. So definitely they can't travel more than 1,000 kilometers from Eastern Cape bazolanda mna up without the instruction of the MEC uboss wami bazolanda mna. And in fact the reason why ndicinga ukuthi instruction they got it from him is because he called me. Okay. That was in August 2024. Esithi mandisuse uGabs security pha. An entire MEC? Yes. Wathi uMEC kum land mandiyeke ucharge abantu le R1,000 because he considers that as extortion. That is the MEC saying Yes. that on top of the court favoring and agreeing that you must be paid the amount. Yes. Hayibo. Now uMEC ke sathetha ke efonini ndamxelela ke into yokuba ihamba kanje le nto le. Xa usithi extortion wena xa urentisayo nge-backroom yakho phaa kwakho usithi umntu makabhatale irenti, do you take that as extortion? Wathi ke ndiyakucebisa, ngathi ke ndiyabulela MEC but icebo lakho andizulithatha. That was one incident. The following day kufika amapolisa, uCaptain Low uhamba ne-new captain endilibele igama lakhe. Bafika phaa efama, nam ndiphaa efama. Bathi, hey, what is happening here? Ndithi ke mna ke hayibo captain, after ke bezintroduce. Hayibo captain, mna when I go to police station ndifika ndichaza ukuthi what is happening. Wena usuke phaa esitulweni sakho waphakama weza apha kule fama without knowing ukuthi kwenzeka ntoni. And kwaku-peaceful ke because after uGabs engenile phaa, it was very peaceful. So athi ke, are you the owner? Ndithi ke mna ke do you have papers? Ndimnike i-title deed. Ndithi let me give you 2 extra documents ongazicelanga, captain. Ndamnika CIPC documents, ndandogqiba ndamnika i-eviction order leka 2020. Wathi, hey, it seems as if we got this thing wrong. Wathi xa ephuma, wathi, anyway, can you do me a favor and phone MEC of police and tell him that we were here, everything is fine. Yo. Now, Madoda. ufika NIU izonibamba ithetha ithi extortion. Those are same words that the MEC himself said to you. That looked like a threat of a phone call, if I were to analyze it. He said those exact words. Next thing, the NIU, which is under him, exactly, out of the blue, izokufunqula kwakho. Uthumela imoto ezili-17 ukusuka ngapha. Usangapha Eastern Cape uzobamba wena. Yile nto ndandisitsho kubo ndisithi, you know what, le nto niyenzayo is abuse of state resources, because benimele into yokokuba nithe ndiyafuneka eFree Street, bendizazikhwelela apha ngemali yam ndiye eFree Street, nindibambe ke kwelaa cala. But without using taxpayers' monies, ipetroli yeemoto ezingaka ukusuka ngapha ukuza apha, khona nina nilala phi apha, nilala ezihotele ngemali ye-taxpayers, nizobamba mna. Bekutheni ningathi mandiye eFree Street?
Yo. Hi man, ukuba lathi bana I'm supposed to be asking Ndipopene because what is this? Senjo, what in the what level of abuse of powers Exactly. is this? Abuse of power and misuse of state resources. So outside of anina interaction ingenye eninayo, I'm trying to make sense of bana le ngxokolo isuka phi, umsindo lo, because kaloku abantu banepower baba nomsindo, anina relations as prior to that. No. I wonder what is his interest kulaa mhlaba, kuba mna ndiyawazi laa mhlaba wakho, by the way ndandiwuthengiselwe kwakusithiwa yi-40 at the time. Hayi Ubuzawuba illegal occupier yam ngo. bendizawuba yiyo. It was 20 what? No, just before, around 2015. Mna ndithengiselwa umhlaba phayana ngabantu abaprominent. Kuthiwa kwakusithiwa at the time yi-40,000 and iyaphela, and uyaqonda laa mhlaba ungase-airport. Everybody wants a piece of land. So mna ndabethwa ngomnye, I think ndandishota nge-15,000. Then kwathiwa hayi ke ulate, kwenziwa fast ke, kukhawulezisa izinto zakho, ulindwe egaraji. Yayiphi nale garaji, but igaraji engase-airport ulindiwe, uyoboniswa umhlaba, uzawusikelwa, but kufuneka uze ne-envelope unikwe into, and andiyazi uba how it works. Unikwe receipt. Yes, I didn't go through with the transaction because ndandishota nge-15,000 mna personally kulaa mhlaba. So I'm asking myself, Bathini nge-title deed xa bekuthengisela? Because kaloku you would only prove your ownership nge-title deed. I would not have asked, yes. Ubana mna ndiwusikelwe umhlaba, I think that would be good enough kumntu okulaa position, because akho ndawo uzohlala emonti. Now, wow, I almost you But why illegal occupier yam? Obviously, these people that are running this scheme of selling people's land, because operation ethile leyana, syndicate ethile, there's monies, there's transactions ezenzekileyo phaa kulaa illegal occupation yalaa mhlaba wakho, and they do obviously report to someone in power, and someone must have pulled strings for you to back down. In fact, the other thing I noticed phaa, njengoba nje bendla ngoleqwa, ufumanisa into yokokuba xa ufowunela amapolisa, they will never come. Kodwa eza illegal occupiers, xa befowunela amapolisa, ingathi bane-speed dial Yo. to the police. Nanku even no Captain Low wafika gqi. Xa kureportwa wena, sort of. It's very interesting, especially kwezi developments ezikhoyo around the police, around the leadership of i-police, but sizayiyeka ke le ihambe eyayo i-process. Otherwise now, it's now September. What is happening with the whole thing? I'm not going to ask you how you're doing. It's obvious. But into endiyithandileyo ngeli xesha ufumana ibheyili ye-2,000 uthe I'm going to sue. Hayi kakade. I want to see that. I want to see you win, because we've for ixesha elinintsi sihleli siyababukela people that are in power besenza nantoni abayifunayo with the power that they have. So are you planning to sue? Hayi ndizawusuwisha yini ibhutlu. Ndingahlala eStockton 11 days. 12 days to be exact, including naleyo ulala apha Sandton Police Station. Sandton Police Station. 12 days. For your own land, for And eviction order. with your title deed that proves umhlaba ngowakho.
yemadoda hayi siyayiphila ifilimu. Andazi ke ngoku, andazi, I'm just defeated. I'm just defeated with the actual story because thina Daily Dispatch, these news people are never giving a full, bafuna i-version ethile, then we go with it. Because ngoku South Africa yonke ikwazi as an extortionist. Ndithi ndihleli kule ndawo since ndandibanjwe ngoMarch. We are in August now, end of August. Ndandibanjwe 17th of March. Today is 31st of August. Andikayazi into yokokuba ndi-extorthe bani, ndipointe at firearm bani, ndidamaje iproperty kabani, ndibe ntoni. Andikayazi. All those charges were just Andikayazi ukuthi even ne-affidavit or founding statement or whatever it is called, i-charge, ukuba who laid a charge exactly. Andikayazi. Ndazi nje uba ngu-state versus yakhe Queenan. The next thing, the case gets postponed. Postponed ngo-August. It was not ngo-May, it was not enrolled. Kwafuneka igqwetha lam liyotshekisha uprosecutor. 6th of August. My case is not enrolled. Ufuneka kwakho mane kusithiwa kwathiwa hayi kuyotshekisha u-DPP ukuthi do they have a case now, and then ngoku kuthiwa hayi it has been referred back to investigators. Baya babethe bagqibile u-investigator ngoMarch ngokuba so izawuba yiloo nam nawe ke ngoku kudlalwe ngawo kusuke ngapha your time, your money, because funeka umane uhambe uye kwezo court and legal fees. Zonke ezo zinto are coming from you. Naleyo kokuba ndingena in and out koogqirha since that incident. No, you cannot be fine psychologically after that trauma. Yokubana even reputationally, even bathi nomeza, abantwana bakho, your family, must be suffering from a trauma. Ndikhe ndabaleka ndaleqwa apha e-shopping center ngabanye abantwana besithi ngulaa mama u-extortayo lo. Ndabaleka ndayokhwela emotweni, that is sped off. And imagine when normal South Africans see you with a reputation, the kind of reputation that you were painted as. What about abantu aba-dangerous abaza kubona as i-danger? Yes. Uba aba bebendileqa apha e-shopping center bebendifumene, who knows ukuthi what would they do? Andisayi ezishop ndiyoyika, andisayi, ndihlala apha endlini. That's heavy. I never. Kodwa ke I'm sure ubana your legal team is in the process of suing the state, and ke xa ugqibile usuwa funeka babuyele kwimedia, kubuyele kwimedia kwenziwe i-apology, kuxelelwe abantu the real truth. Kaloku sawuncedwa nini Bhutlu, because i-mainstream media does not like the good news to other people. Definitely not to me. So you can be painted as Londo. They've done that. Dala bandipainta. Mainstream media, dala.